Maksus metsas. On Robi vaja või külamees? Jaa, see on hullult paks mets. Siim, ma loodan, et sa ei pane pahaks. Tellisin professionaalid, kes peaks langetama sinu kaalu. Ei sinu! See hiitsek moja. On väga pikk ja paks. Natuke tselluloosi maha pole olnud. Ei pea ise võimlema siin tule käes. Tõmba külja täis maha siit. Grigori, tee seda. Okei. Läheb juba saledaks. No altpoolt küll, aga ülevalt poolt. Teeme ilu sa... Läksid natma, eh? Natma vähem. Peks aga natma võitsa. Samal ajal. See ei pea mind... Ma ei lase ennast petta, sest nii mõnigi... Wow! Nii mõnigi on... Wow! Wow! Ära mõned sa! Sama ajal! Hiina müürijärjest. Ma ei saa aru, palju inimesi me peame ohverdama, et see müür valmis saaks!